และแล้วเราก็กลับมายังเลเวนทอปนะฮะกลับมาครั้งนี้นี่กลับมาไฮเลวีนะครับผมกลับมารายงานผลเกี่ยวกับงานที่เราไปทำมาเต็มไปเลวีอยู่ข้างบนข้างในRoland, Volker, why all this shouting? Eivor, thank Tyr. I heard shouting. Is something wrong? Holger robbed me, and I demand he be punished. Ha! Rot disappointed word. Does the deer rub the stream when she takes a drink? Does a cow rub a field when he crops on sweet grass? Eivor, this matter requires sensitive judgment. Will you? Of course. เฮ้ยให้ไอวอร์บัญชาการต่อเลยนะครับซีเกิดไม่อยู่ไม่รู้ว่าซีเกิดไปไหนวะไม่มั่นใจ In Sigurd's absence, who has better claim to oversee these disputes? You might leave them to work it out for themselves, but that would mean แดกไม่พอใจเช่นเดิมนะครับว่าไอวอร์มานั่งในตำแหน่งของซีเกิดนะฮะไอวอร์ก็ไม่รู้ทำไงวะ Please start again. Tell me all that has happened. เล่าอีกทีว่าเกิดอะไรขึ้นช่วยแก้ปัญหาให้ประชาชนของเขาก่อน Silence, please. I will hear both of your complaints and render a decision, awarding compensation if needed. Understood? นี่ดีกว่า Rowan, tell me your version of these events. As you are aware, Holger and I are neighbors. Near enough that I often catch him at my stables, stealing my tools. Borrowing. Holger, let him speak. Stealing, borrowing. My point being, I have always allowed him to use whatever he pleased. I greatly admire your Norse generosity and had hoped to match it. But this morning, Holger stretched the limits of my grace. Entering my stables for their feed, I found my most beautiful, gentle mare stripped of her tail. Bereft, not a strand in sight. I am ashamed to say my natural suspicion drew me to Holger, and how right I was. For when I peered across the lane, there he was, gripping a horsetail brush slathered with indigo, dragging it across a sheet of painting, Rowan. I was painting. You make it sound so crude. You see? Such willful arrogance. It will take ages for Ilgafur's tail to reach its former length. I demand compensation. I understand. Thank you, Rowan. ถามโฮเกอร์ว่า Holger, let me hear your side. Eivor, you have known me as a skald for years. You have seen how my poems bring life and joy. นี่คือการแก้ปัญหาของผู้นำนะครับเอวอร์มาเป็นผู้นำแล้วเขาต้องแก้ปัญหาให้กับลูกบ้านนะฮะใช้คำว่าอะไรวะลูกน้องเหรอลูกบ้านแล้วกันผู้ใหญ่บ้านนะครับเอวอร์ Alvis's walking stick, Tovi's inks, all were given gladly. You cut off my horse's tail to make a brush, you bleed. Rowan? As I was saying, this morning in the throes of poetic reverie, I realized that my latest piece required delicate brushwork. I could have used a frayed stick, some cloth, my hands, but no. I needed something gentler, softer, to make a perfect brush. I needed the fine hairs of a well-raised horse. And so I availed myself of a local resource. มีแมวเดินผ่านด้วยสนใจแมวไม่สนใจไอ้สองคนนี้ละ I did not wish to wake you. Thank you, Holger. I believe I understand your position. ฉันเชื่อและฉันเข้าใจ I believe I have heard enough. If you will... My horse looks like a fool, Eivor. No handsomer than a donkey now. You must do something. Do not conflate hair with beauty, Rowan. She remains radiant. Elgifur's hair will grow back in no time. Quiet, both of you. Now listen. เงียบทั้งคู่เลย
เราไม่ควรจะเชื่อใครคนใดคนหนึ่งวะยังไงดีวะลองนี้แล้วกันไม่มั่นใจ Before I give my verdict, I would like to hear your statements again. I believe I have heard enough. If you will... My horse looks like a fool, Eivor. มันกลับมาสนท No นาเดิมนี่ handsomer หว่า than a donkey now. You must do something. ไม่มีทางออกเหรอ Conflate hair with beauty. Quiet, both of you. ไม่มีทางออกว่ะดูเหมือนว่าโฮเกตจะน่าเชื่อมากกว่านะ Rowan, however daft his approach, Holger meant you no harm and lost you no coin. The horse's hair will grow back. But... And you, Holger, your habit of borrowing without asking ends today. Apologize to Rowan and greet as friends. This had best be a very good apology. It will be. To you, O man of horses, I do offer my utmost apologies. And to Elgifer, most elegant of mares, I dedicate my finished work. You are respectively a king of men and a queen of horses, and I exalt you. I am sorry. นั่นแน่ขอโทษ Does that satisfy you? ขอโทษแบบจริงใจ As much as it can. ลูกบ้านทะเลาะกันครับผู้ใหญ่บ้านเอวอก็ต้องมานั่งเคลียร์นะฮะ Good. อันนี้ไม่มีอะไร And by ประเด็น tears สำคัญอะไรเลยครับ blessing, let this matter rest. We're done here. แค่ไอวอ Return to your homes in peace. แสดงให้เราเห็นถึงความเป็นผู้นำนะฮะใส่ใจรายละเอียดของลูกบ้านนะครับผม I will return your tools ไม่มีอะไรมาก and offer you one of my paintings กลับมา as a sign of goodwill. กลับมาหาเลนวีสิมาแล้วครับ Oh, hello, Eivor. Good day. That Holger, he is quite a character. I almost envy him. To see the world through such a muddy glass and live with such petty concerns. He hasn't a care in the world. Let's not walk too far with that idea. I need you right where you are. East Anglia is with us. Their King Oswald has pledged his loyalty to us. Eivor Kingmaker, we shall call you soon. จะไปเมืองไหนต่อ เสร็จไปแล้ว1เมืองนะฮะ Some interesting news. King Ceolwulf has sent Ceolbert to Shropshire. He hopes to install him as Ealdorman there. Good for Ceolbert. He should do well considering all he has learned. ได้แล้ว2เมือง I gave him only a taste of my knowledge. The rest he will need to figure for himself. One more thing. I do not know if you heard, but Svend passed away a short time ago. The poor man slipped away in his bed. I had not heard, no. And how is Tovi? She must be gutted. It has been rough on her. She spends quite a lot of time at his burial mound. Speak with her, if you have the time. แล้วครับเราคุยได้เลยไหมอะลองดูแล้วกันไม่มั่นใจแมปI want to see the Alliance map. ดูแผนที่หน่อยสิอันนี้เราเสร็จแล้ว2เมืองนี้เสร็จแล้วเสร็จไปแล้ว3เมืองนี่หว่าเมืองนี้นี่ยังไม่ได้ไปเหรอข้างบนโอ้ยนี่130แล้วยังไม่ได้ฮะอันนี้200กว่าไม่ได้แน่นอนคงต้องมาโซนนี้แล้วล่ะ What of Oxenfordshire? Sigurd told me he had business there. Ah, yes. Sigurd is there now, in fact. He bids you go คือหมาย meet ว่า him เมืองนี้ as จะ soon ได้ as ไป you เจอ can. ซีเกิร์ตด้วยนะครับ He has partnered with a rebellious thane called ดีเหมือนกัน Kietrich and hopes to install ได้เห็น Kietrich Sigurd as Ealdorman in exchange for an oath. There is an alehouse at the center of Buckingham. Sigurd will meet you there. โอเคลุยเมืองนี้เสร็จจากเมืองนี้แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปที่แอสการ์ดกันนะครับน่าจะมีพลัง power ถึง130แล้ว Where is Buckingham? Along the great Ouse River that divides Oxenfordshire. Sigurd will be pleased to see you. โอเคเรียบร้อยฮะไปหาซีเกิดที่ไหนวะเนี่ยน่าจะไกลหรือเปล่าวะไกลอยู่นะครับน่าจะต้องวาร์ปไปที่ไหนตรงนี้โอเคพาทาวเวลไป
มาครับไปเดี๋ยวเราไปหาซีเกิดการเรียกม้ามาก่อนดีกว่าอันดับแรกม้าต้องมาฮะไปซีเกิดรอเราอยู่เฮ้ยที่นี่ที่ไหนวะแปลกๆเหมือนจะต้องเจออะไรฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแห่งฝนตกหรือยังไงครับเพราะว่าตั้งแต่เล่นมานี้ไปทุกเมืองเนี่ยมีฝนตกหมดเลยจะบอกนะว่ามันมีฤดูกาลที่แปลไปตามสภาพความเป็นจริงด้วยนะครับโหแม่งสมจริงที่เป็นเลยโหลดไม่ทันเลยฮะโหลดฉากไม่ทันเฮ้ยเดี๋ยวลงก่อนไปหาซีเกิดก่อนเข้าไปข้างในซีเกิดอยู่ตรงไหนวะโซนนู้นโอเคตรงเข้าไปก็ได้ตรงเข้าไปหลบหน่อยฝนก็ตกเฮ้ยไอ้นี่โซนนี้เฮ้ยทหารบานเลยข้างในเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยแอบเข้ามาได้เหรอมาหาคนนี้เหรอคุยหน่อยดิ Soldiers always leave a bleeding mess. Are you the alewife here? ดูเหมือนว่าเขาจะเกลียดพวกทหารนั่นแหละ I've had enough trouble with Danes today. I'm not here to cause trouble. I'm looking for my brother, a large Norseman. It was him what caused the ruckus. Him and that other one were here, talking to Thane Giedrich. Then Lady Edwin's soldiers swept in. A fight broke out. ผู้หญิงคนนี้สำเนียงแปล Your ก brother and the tanned fella got away. The soldiers nabbed Giedrich, though. I was sorry to see that. He's well liked in these parts. Which way did my brother go? What's it worth to you to find out? I'm asking a simple question. Look, Dane, you start a scene or a scuffle, and I'll scream for soldiers. จ่ายดีกว่า Thieving Carter. Here's your silver. Thank you kindly. Your brother and his friend jumped through that window and ran for the river. I'd wager they hid in one of the ต้อง fish จ่ายเงิน houses ดียอ there. มบอกความจริงนะครับกระโดดขึ้นไปตรงหน้าต่างทั้งนั้นตามไปแล้วกันนู่นไง Sigurd and Basim headed south. อยู่ตรงนู้นไง They wouldn't go far. โอ้ทหารเพียบเลย I'll check along the river. ทหารบานเลยอะทหารไม่สงสัยเราเลยเหรอ Smells like a fish มาแล้ว house. ครับ Good spot to hide. แปลกๆนะเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ย Stop! บ้าเอ้ย Ahlan wa sahlan, Eivor. บาซิมนี่หว่า We could have cut you to Go are bloody you? giblets, Wolf-Kissed. Why so unnerved, brother? It's not like you. Half the soldiers of the Shire are hunting us. You must have noticed. Is that why you haven't come home? You're playing hide and fetch with the Mercian soldiers. Your brother's a busy man, Eivor. Weighed down by pressing duties. ฉันไม่ได้พูดกับนายอ่ะนี่ดีกว่า It's good to see you again, Basim. Even if you haven't kept my brother trained on the task at hand. It's not my place to lead your brother about like a bridled mare. Now there's an idea. Brother, we should be forging alliances. Send this man back to his warren before he leads you astray. Eivor,
Gods above, I'm grateful you've joined us. We have made strides towards an alliance, in fact. A local thane called Gidrich has pledged an oath to me. I've heard of him. The alewife also mentioned a Lady Edwin who commands the soldiers. Why not ally with her? Lady Edwin's husband was the Shire's elderman, until Gudrun's army ended his life. Now she's taken up her husband's fight, with a promise of aid from King Alfred of Wessex. Edwin vows revenge on the Danes who stole her husband and her livelihood. From what we know, Alfred is a fearsome king. If Edwin can win his full support, this Shire is lost to Wessex. So to fight her, you've pledged your sword to a minor thane who likely commands a gang of farmers and fishermen. Have faith, Eivor. A few hundred Saxons armed with hayforks and billhooks can be terrifying. Gods. All men and women, noble or peasant, have within them the seeds of something greater. This is true. Sometimes greater than the average mind can fathom. Well, Edwin has Gidrich in shackles now. All your plotting has turned to ash. Not if we act soon. She dragged her prisoners to the Longhouse. With you here, we can mount a surprise strike. If Gidrich is our best chance for an alliance, let's see it done. The Paladin Stone ก้อนหินแห่งเวทมนต์เหรอไม่รู้เหมือนกันพาราดินคืออะไรวะคือพวกเวทมนต์ใช่ไหม Has Basim talked you into something of little reward? Eivor, ไปที่ไหน have you วะ lost hope in my warcraft? I heed Basim's wisdom, for he follows my lead. Always. He has the look of Ôi, one dữ. who trusts none. Shoot it! แม่งเห็นเลยว่าจะไม่ให้เห็นแล้วนะโอ้โหซีเกิดแม่งโคตรเก่งเลยโอ้โหซีเกิดแม่งสุดยอดเลือดสาดมึงนี่มันเรียบร้อยแล้วติดไฟเรียบร้อยขอหน่อยนี่หัวหน้าฝ่ายไอ้นี่หัวหน้าฝ่ายแน่นอนไอ้นี่ทางไหนไป He has the look of one who trusts none but himself. Basim is secretive by nature, but he is wise and forthright, and he has opened my eyes to a magnificent truth. He has promised me a reward so unusual, so incredible, it will shatter your mind to shards. ข้างบน Brother, our bond has the iron heft of a war axe. Do not let Basim and his prophecies of good fortune sway you from our simple goal. ที่นี่ดูไม่ค่อยปลอดภัย Our เลย goal ว่ะ is fixed. We shall soon be the อ้าว lords นี่ of ใครวะเนี่ยมา Mercia นี่ and all of England. ยืนอะไรตรงนี้ Deep insight. He's read wisdom in the lines of my face and heard the มันมายืน litany ตร of งนี้ my เฉยเลย forefathers. And well, there เรา will ก็ be ไม่เห็น time หรอก enough for my saga later. มางี้ดีกว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะครับผมว่าน่าจะเอาเรื่องอะตรงเนี้ยปลอดภัยอยู่อะโอเคตรงนี้มีทหารไม้1 ตัวล่ามากระทำชำเราสิมานี่เอ้าเวละปิดชีพมันเรียบร้อยฮะตายเลยว่าจะไม่ฆ่าแล้วนะโอเครีบไปข้างบนนั้นเฮ้ยตรงนี้เราเคยมาแล้วแต่เราเข้าไปในประตูไม่ได้นี่หว่าหรือว่านี่จะต้องเป็นภารกิจหลักถึงจะเข้าได้เดี๋ยวก่อนนะจะเข้ายังไงดีวะเนี่ยกูแอบเข้าไปแบบไม่ให้มีใครเห็นได้ไหมนี่ปลอมตัวมาสุดๆเลยนะเนี่ยล็อกต้องไปหากุญแจว่ะกุญแจที่ไหนอะGo, Zulin. กุญแจอยู่ไหนกุญแจอยู่ไหนจะไปหากุญแจยังไงเดี๋ยวก่อนนะ
need to get on the other side. ล็อกจากข้างในถ้างั้นเราต้องหาทางเข้าไปข้างในให้ได้เดี๋ยวก่อนมาทางนี้ดิเฮ้ยนี่เข้าได้ไหมไม่ได้วะมันน่าจะมีทางเข้าอื่นบินดูสิ Have a look, Sunan. ตรงนี้เหรอฝั่งนี้มีอะไรทางเข้าเหรอไปดูใกล้ได้ไหมเข้าตรงนี้ได้เหรอไม่เห็นจะมีทางเข้าเลยตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวอ้อมมาหน่อยสินี่หรือเปล่าเฮ้ยเดินมาไปแล้วนี่ป่ะนี่ไงช่วยกันเข้ามาแล้ว Sigurd, kill this sweaty fishwife. Stay your blades. This traitor Giedrich will face trial, as will all the treasonous thanes of this shire. You're the traitor, Edwin, calling on Alfred น่าจะเป็น of หลอด Wessex ของที่นี่ begging นะครับ for his army. ชื่อเอลไว Clap ป่ะ your ไม่แน่ใจ meatball, Giedrich, lapdog of the Danes. You'll sell us out to Wessex, and that poxy-ass bastard Alfred. We won't have it. ฟังเขาพูดก่อน Lady, there's no need for slaughter. We all want peace for Xenofordshire. Can we find some agreement? You heathenish fork-tongued Dane. Foul-smelling heap, I shit on you all. Lady, choose your next words with care. For you see before you the future master of all England, Sigurd, of the hungry Raven clan. Lay down your arms. Free my friend here and kiss my lordly feet. You will not get a second chance. Sigurd, are you cracked? And you can kiss my Sigurdจะ rosy บ้าเกินไปแล้ว red ass, wayface. ชีเกิดใช้คำพูดที่ไม่ค่อยเหมาะสม I'm เท่าไหร่ done นะ with ฮะ this offal. I leave them to you. Flay them alive and tan their เรียบ flesh ร้อย with ฮะ saddles. ส่งแขกดูท่าแล้วจะมีการส่งแขกเกิดขึ้นว่าแล้วเชียวนั่นไงส่งแขกจริงๆด้วย What kind of mess did you get yourself into? อันนี้ส่งแขกเดี๋ยวกระทืบหน่อยไม่ได้ว่ะมึงส่งแขกเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวหลบมานี่สับหน่อยใกล้ๆมานี่กระทืบโอเคดีมากอันนี้เหยียบให้เละเหลือมึงละดึงมาซับตายซะเรียบร้อยดึงมาฆ่านี่ไงไอ้พวกเกาะนึกเจอแบบนี้ปล่อยนักโทษก่อนรีบช่วยดูเอวอจะสะใจยิ่งนะหมดเลยยังมึงลุมแม่งเลยสบายใจสบายตัวแค่นี้ดูเหมือนอันนี้จะมีของด้วยนะต้องเข้าไปเอาของก่อน Good lord, you fight well. Thank you for that. Giedrich, this is Eivor, my นี่คือ stone-armed เอ sibling. วอ Well met. That was your plan, Sigurd. To charm the lady with your vague hope of kingship. Prophecy, Eivor, not hope. No time to squabble. Edwin's taken most of the Shire's thanes. She has her way. They'll be dead by supper. Tend your wounds, Giedrich. We'll free your friends. And what of the holy woman Fulke? You promised us a meeting with her. I did, aye. But it's a fair mystery why you'd want to talk Where is with... she? Thane Holt will know. Fulke lives on his lands, but he'll be dead with the rest if you don't stop the trial. Tell us where and we'll go now.
Their lives depend on the speed of your tongue. Southwest of here, halfway to Oxenaforda, at the Lichvila garrison. Basim, Eivor, to horse. เหมือนว่าจะพากันกลับบ้านแต่ในนี้มีของให้เราได้ฟาร์มไหมเหมือนผมเห็นแวบๆข้างบนมีอะไรปะตรงนั้นมีอะไรด้วยนะครับน่าจะต้องเข้าไปดูเข้าไม่ได้ว่ะอ๋อเขาจะฝั่งนี้ได้โอเคนี่ไงข้างบนตรงไหนว่าเมื่อกี้แวบๆบนนั้นมีอะไรอยู่ขึ้นไปได้เหรอตรงนี้ไงดีมากเอาละตายขึ้นไปปีนปีนไม่ได้เหรออะไรวะเอ้าโดนซีเกิดล่วงว่ะจะไปยังไงนะไต่เสาไปเดี๋ยวมีสีแดงอยู่ข้างบนคืออะไรวะอ๋อนี่คือไม่เห็นจะมีอะไรเลยไม่ได้มันจะต้องมีทางขึ้นที่เราขึ้นไปได้นี่ไงเป็นโอเคมาเรามาได้ละนี่ไงของที่เราขึ้นมาเอาโอเคไปได้มาแค่นี้แหละไปไปครับ Off again, Eivor. You and I, with blades drawn and hearts ablaze. ไกลมากเลยเนี่ย Who is this Folke that Basim spoke of? An ally, Eivor. A most important ally. A holy woman who trades in prophecies and secret knowledge. เชื่อแม่งโคตรไกลเลยผมว่าม้าเหอะอย่างเงี้ย No, it's even better. จะให้เดินคุยไปได้นะ You cannot imagine what discoveries await. You're speaking strangely, brother. Because I'm alive, Eivor. My heart. ถ้าอย่างนั้นเราอาจจะต้องโอ้ไม่ได้ว่ะม้าดีกว่าไหม Fuel of battle fire, like old times, eh? Yes, Sigurd. Like old ม้า times. ไหมพี่ๆ Remember our ดีมาก hunts beyond the northern way? Our first big kill was a 10-point deer. ไปเหอะขึ้นม้าเหอะ We brought it พี่ up together. The arrows from our bows like darts of ice. With sharpened shin bones for skinning ๆตาม the มา beast. ให้แม่งวิ่งตามมาม้าก็มีไม่ขึ้น ไอ้พวกนี้นี่ We crashed to the ground like a felled tree. ดูเหมือนว่าซีเกิดกับเอวอจะมีเขาเรียกว่าความคิดเห็นที่ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ไปได้เวลาจำถ้าจำแต่แป๊บเดียวแหละประเด็นคือมันไม่จำไงเวลาวิ่งในเมืองเนี่ยเฮ้ยใกล้แล้วตรงนู้นเลยมีโหลดนิดนึงโอ้โหโหลดว่ะโหลดฉากไม่ทัน Pierced its throat, spilling its life wine into the drifts. That put an end to him. Such tales you siblings อ๋อ tell. ในนี้ไง Just one of a thousand. It was the glorious dawn of our lives. โซนนี้ You haven't yet explained. เราเข้าไปเลยได้ไหม We have time. มีศัตรูวะ They're holding the trials just ahead. My blade is thirsty. มีศัตรูว่ะ Shall we roll in like 3 barrels of หนึ่ง fire? ตัวตรง No, นี้ we must be careful. แอบเข้า Do ไป not let the ย่อง executioner swing his axe. อ้าวเฮ้ยคัดซีนเลยว่ะไม่ง่ายซะแล้ว They are about to execute the prisoners. เฮ้ยมันจับตัวประกันไว้หรือเปล่าเนี่ยต้องมาช่วยเข้าไปเลยเหรอ
ไปไหนวะเฮ้ยเกือบให้เราตูเข้าไปเหรอมันไปไหนกันวะไอ้พวกนั้นให้ตูเป็นคนเข้าไปเนี่ยนะบริเวณตรงนู้นโอเคมานี่สิมานี่สิมาแล้วครับอีกหนึ่งตัวเดินมามันจะมาหาไหมเป็นไรแล้ววะใช้เนตดูเข้าไปข้างในออกมาได้ไหมเราอ้อมมาดึงมันออกมานี่มาเรียบร้อยเป็นการฆ่าที่สะใจมากๆไอ้นี่หนึ่งตัวบริเวณนี้มีกี่ตัวตัวเดียวเหรอมานี่ข้างในมีอะไรไหมไม่มีอะไรทำลายทิ้งซะโอเคได้ยินเสียงพูดอยู่มีโอกาสที่มันจะเห็นเราชุบแวบหลบข้างในไม่มีใครเห็นโอ้โหบานเลยว่ะบานเลยต้องใช้ธนูสังหารแป๊บหนึ่งนะธนูอันนี้เอาไม่อยู่แน่ต้องใช้อันนี้ใช่ไหมวะใช่เรียบร้อยหนึ่งน่าจะไม่มีใครเห็นเฮ้ยมีคนเห็นเหรอเวละยังไม่มีดีมากเริ่มมีคนเห็นเอาละครับอีกหนึ่งตัวเป็น2เดี๋ยวค่อยไปเอาลูกธนูคืนมารอบๆให้หมดก่อนน่าจะหมดแล้วเหลือแค่ไอ้พวกนั้นหลบเข้ามาในพุ่มหญ้าเฮ้ยไม่เห็นปะวะเวละมันเห็นอย่าอีบ้าดิทำนี่โอเคมาดิโอ้ยค้อนทุบกระเด็นเลยอย่างนี้มึงอยากตายใช่ไหมอันนี้โอเคกระบวนท่าหน่อยไอ้นี่ใช้ค้อนต้องโดนนิสัยอุ้ยกระเด็นเลยไอ้บ้าเดี๋ยวมันรัวขนาดนั้นเลยไวมากล่างไม่น่าไวมานี่เลยได้โอกาสมันไส้มานานมานี่ให้มันยิงจังเลยอ้าวซีเกิดมาช่วยมาช่วยตัวประกันก่อนเฮ้ยเอายังไม่ทันช่วยเลยได้ละ
เรียบร้อยครับไฟเจอไฟเข้าไปนี่โอ้เดี๋ยวตายซะมีแต่พวกอาวุธหนักทั้งนั้นเลยว่ะอาวุธหนักเต็มเลยอ่ะไหนอยู่ไหนตรงนู้นไปโอเคมาแล้ว Gidrit sent me to find you. Let's go now. ต้องหนีใช่ไหมดีมากใครวะศัตรูเหรอมาหาถึงที่กระจายไปผู้ประชาชนดูอยู่ฮะหลบรีบไปเลยอยู่นานไม่ได้เหมือนจะงานเข้ามาช่วยคนนะเนี่ยได้อะไรตอบแทนไหม มิตรภาพไงตอบอย่างหรูรอก่อนสำเร็จBless you all. Thanks to you, I live to pay Lady Edwin back in blood. I am Thane Holt. Does Giedrich live? Thane-Hof. He is safe in Buckingham. Good Thane. We are at your side in this fight, to keep this land in the hands of those who love Mercia, be they Saxon or Dane. God in heaven knows I'd sooner see a Dane married to my daughter than sell a man of Wessex one of my pigs. If Giedrich is behind you, then I am too. We're told you know of a holy woman, Fulke. Where is she now? Can we not fixate on this cipher, Fulke? Edwin is our focus. Fulke holds a secret that may turn the tide of this fight. Without her, I cannot achieve my full purpose here. The madwoman Fulke? You see, brother, your mysterious Fulke has a mind in disarray. Mad or no, I want to speak with her. Understand this. Fulke is a heretic, a sower of poisoned knowledge, and an enemy of the Church. She claims to have seen or spoken with God himself, and for this, Lady Edwin had her imprisoned, I know not where. At a monastery, I suppose. We should make inquiries. Sigurd, do we not owe Giedrich some word of what has happened here? You can speak with him in my stead, but we must hurry. Fulke's life may be in danger. We risk losing all the gains we've made here for the sake of this woman. Trust me, Eivor. Fulke is of great importance. You'll soon understand. I hope I will. We have a camp to the east, at Linforta, an old harbor on the Great Ouse. Meet us there. The Thanes that died here were honorable and just. By my faith, I'll raise a feared of able men and take revenge on Edwin. Bring this news to Giedrich, and tell him we'll be ready when he calls. Every man will be needed. เรียบร้อยเหรอไปไหนวะโอ้ต้องกลับไปที่กีดิตเลยฮะกีดิตมาดีกว่ากีดิตที่ไหนไปไกลมากโหลดไม่ทันด้วยนะโหลดฉากไม่ทันม้ามันวิ่งเร็วเกินไปมั้งสงสัยมันเปลี่ยนบรรยากาศเร็วไป
โหลดไม่ทันครับไม่เป็นไรค่อยๆให้มันเป็นไปโอ้โหโหลดฉากไม่ทันไม่มีทหารแล้วตรงนี้เหรอ She's well supplied, that's for certain. Well done capturing these, lad. It was oil jars, spring-oiled arrows, fodder and the like. Take what's useful and burn the rest. Gidrich. Eivor, do the Thanes live? In spite of our efforts, some were killed. แต่ละคนชื่อแปลกๆนะครับเรียกชื่อยากมาก I swear I'll gut each บางทีผมก็เรียกไม่เหมือนเดิมนะตามนี่เลยตามเซนส์เลยครับ Are you still with me? I like your bluntness, Gidrich. My axe is yours. My brother's too. Edwin's plopped her haunches down in her castle now. She has men and supplies coming. Curse her eyes. Where is your brother and the odd fellow? They continue their search for the woman Fulke. He seems to think she will help us chase Edwin to an early grave. But I do not understand how. You do what you must, Eivor. I'll ready what men I've got for the coming fight. I'll move towards Kinnabella Castle and bring up the Fyrd for an assault. Edwin's fortress is strong and sure. Is there anything I can do to weaken her grip on the Shire? Or make her anxious? Ah, there's a notion. You could chip away at her flag bearers if you see them, and defend my Fyrd if any are in strife. We stole some of her supplies here. If you find any other stores like this, destroy them. That I can do. When you're ready for war, you'll find me at a camp near Kinnabella Castle. First it was the silver. เรียบร้อยฮะภารกิจช่วยเหลือของเราสำเร็จเตรียมตัวอัพสกิลพอยต์ใหม่ได้เลยมาแล้ว2อันเยี่ยมขอฮอไปอัพหน่อยผมจะมาโซนนี้บ้างแล้วนะฮะโซนนี้นี่คืออะไรวะโอเคนี่ล่ะนี่ก็จำเป็นงั้นก็มาตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปทางนู้น26แล้วใกล้แล้วครับใกล้จะ30อยากเปลี่ยนอาวุธมากเลยอ่ะผมใช้อันนี้มาจนรู้สึกเบื่อใช้ขวานมากดีกว่าขวานไปไหนหมด2อันนี้ต้องอันนี้สิครับเปลี่ยนเป็นขวานบ้างเปลี่ยนบรรยากาศอาวุธหนักเบื่อแล้ว ไปแล้วครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ